perfect 10 if I can for sure. All the good love when we're all alone. Keep it up, girl. Yeah, you turn me on. Hooked on a feeling. I'm high on believing. Hay tantas formas de hacer vitel toné como familias en Argentina y yo te muestro la que hacemos en casa. Arrancás con un pelleto, lo sellás bien de todos lados, lo retirás y pones cebolla, zanahoria, apio. Eso lo condimentás bien, pones algunas hojitas de laurel. Terminás de saltear todo, agregás el pelleto, le pones agua y lo hervís. Ponele 40 minutos por kilo y lo dejás enfriar hasta el otro día en la olla. Pones mayonesa, atún, alcaparras, unas anchoitas. A mí no me gusta mucho la mayonesa, le pongo crema, un cucharón del caldo y listo. Después cuando está frío el pelleto empezás a cortarlo, le agregás toda la salsita en una bandeja. Te puede gustar más líquida, menos líquida, fíjate la proporción de lo que le quieras poner y ya está. Trata de que no te vean comiéndote el chivo, así no te matan. Hoy llevamos el tostado a otro nivel, te aseguro que probás este y no te volvés a hacer el normal nunca más. Agarré 2 rodajas de pan y las tosté apenas un toque. A una tapa por encima le puse salsa blanca, 2 fetas de jamón, 2 fetas de queso, queso parmesano y lo cerré. Para terminar y como si fuera poco, más salsa blanca y más queso parmesano por encima para gratinar. La mandé a la freidora 10 minutitos y así salió. Posta que si lo prueban no se van a arrepentir, queda increíble. Mirá lo que es esta increíble tortilla que hicimos junto a la gente de Cucinare. Ya te paso a contar lo que tenés que hacer. Lo primero, cortamos las papas en cuadrado y las ponemos a fritar. Vamos a pelar 3 chorizos y vamos a hacer una especie de hamburguesa y la vamos a cocinar de ambos lados en una sartén. De un lado, del otro y listo. Las papas, una vez que se cocinaron, le ponemos sal, pimienta, los huevos y la batimos, la mezclamos bien. A mí me gusta batirla así, vos la puedes batir de la manera que quieras. Una vez que está batida, en una otra sartén, un poco de aceite de oliva, aceite en el que vos prefieras, ponemos la mitad del relleno. En el centro vamos a poner la hamburguesa o el medallón este de chorizo, la cubrimos con queso y la volvemos a cubrir con papas. La cocinamos hasta el punto que decíamos de un lado y hacemos lo mismo del otro. Nada más, ya está hecha nuestra tortilla, ahora solo queda comerla. Espero les haya gustado, muchas gracias como siempre y hasta la próxima. Esta receta es para los que quieren ser fit pero no quieren ir al gym o para cualquier fat que le guste tragar. Tortilla de pollo rellena, alta en proteína y baja en carbos. Agarra un pectoral de pollo en forma de corazón, lo nalguean y le meten los dedos pero para sacarle el exceso de grasa, Lo porcionan para hacer lo que haría tu ex con tu corazón, exacto, triturarlo. Abrimos espacio, chorrito de leche, sal, pimienta, ajo, orégano, tapamos, prendemos y magia, mermelada de pollo. En un sartén, chorrito de oliva y ponemos la mermelada. Le damos la vueltica, mozzarella y jamón bajo en grasa y cheddar porque necesito likes. Otra de jamón y queso, otra capa de mermelada y empezamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doramos los bordes y miren esta belleza. Síganme para más. Nunca me imaginé al conocerte el riesgo que iba a correr, porque fue todo tan fulminante que me costó ser infiel.
Nueva receta junto a la gente de Cucinaria. Hicimos unos buñuelitos de acelga y espinaca. Hicimos un combinado. Lo primero que hay que hacer es dorar cebolla con manteca, aceite de oliva, sal y pimienta. Una vez que está esto dorado, lo vamos a agregar a la espinaca y a la acelga cruda. Le vamos a agregar huevo, queso parmesano. Mezclamos todo esto y le vamos a agregar harina y vamos a formar una especie de pasta. Con aceite caliente vamos a hacer unos buñuelos de formita lo más pareja y homogénea posible. Lo vamos a cocinar bien de ambos lados hasta que queden de ese color. Una vez que están así dorados, los vamos a sacar y los vamos a poner en un paño a que se sequen. Muy fácil, muy rico, espero que les haya gustado y hasta la próxima. El viernes juega Argentina, Países Bajos y nosotros combinamos ambas culturas para hacer tremendo plato. Y fue bastante fácil porque ellos tienen una versión muy parecida a la nuestra de panqueque, solamente que le agregan manteca derretida y polvo de hornear. Tan solo es mezclar todos los ingredientes, siempre batiendo hasta que te quede así. Y ahora simplemente lo vas a cocinar en una sartén sin nada porque ya tiene manteca la masa, vuelta y vuelta hasta que estén doraditos. Hacete varios y la idea es hacerlo de a dos. Uno hace los panqueques, el otro el relleno. Los rellenos, el primero zanahoria, huevo duro y mayonesa y el segundo vas a hacer rúcula y parmesano. Y ahora sí va el armado de esta preparación clásica de las navidades argentinas. Nada mejor que una buena torre de panqueque salada intercalando todos los rellenos. Sumando una capa de jamón y queso gouda, tradicional de Holanda. Vas a hacer todas las capas que te alcancen con la mezcla de panqueques que hiciste y por arriba vas a decorar con mayonesa, huevo duro, jamón y queso. Sumale un poco de perejil fresco, unas papas fritas y mirá la pinta que tiene esto. Nosotros ya inventamos el plato y como venimos haciendo en todos los demás partidos, ustedes invéntenle el nombre. El comentario más ingenioso o con más likes pasa a la final por un gran premio. Y de paso háganse esta receta para esta Navidad. Porque sin dudas es un 10. Hoy hacemos tequeños. Pues ya está, otro país al que no podemos entrar, Yeti. Confía en mí, pía, te voy a dar el secreto para que queden así. Arrancamos poniendo en un cacharro caspa de mono al vino, bronceador vacuno y un poco del polvito que te la hace crecer. Polvo de hornear, nene, de hornear. Salario y con la memota de la Bendy medimos el jugo de vaca. Ahora hinchamos un embrión de pollo. Tipo, Yeti, esa gallina pone los huevos en un vaso. No, pía, lo puse yo ahí. Bueno, seguimos. Con la pinza universal vamos a amasar hasta que te quede todo integrado. Una vez que te quedó hecha la masa, ya no se te pegan los dedos, la vamos a tapar y la vamos a dejar reposar por media hora. Ahora la estiramos, emparejamos los bordes y cortamos unas tiritas de masa, más o menos de unos 2 centímetros. Listo, acá viene el secreto. El extracto de vaca mecanizado de Barraza. Yo voy a usar el tibo, que lo voy a cortar más o menos de 2x2. Tipo, me parece que eso es 3x3. Lea 2x3. Tipo 3x2. 2x3 llueve, pía, no importa, dale. Bordeamos todo el extracto de vaca mecanizado y lo envolvemos como si fuera una momia. Lo apretamos un poco y derecho al hidromasaje de colesterol. Hace rato que quería hacer estos pequeños. Un saludo para todo el pueblo venezolano. Armamos la torre del sabor, una salsita secreta que te la enseño a hacer mañana, por eso me tenés que seguir y a comer híbrido.
Se viene el frío y este es el plato perfecto para combatirlo. Vamos a usar una de las carnes más baratas que consigas. En este caso es palomita, pero puede ser roast beef, lo que sea, y la cortás en cubos. Lo mismo con la cebolla y la zanahoria. A la carne que cortamos la vamos a pasar bien por harina hasta que te quede así. Y esto se va directo a una cacerola con aceite bien caliente hasta que se dora por todos lados. Y es momento de condimentar. Sal, pimienta, y cuando están así, salen de la cacerola. Entra la cebolla y la zanahoria. Condimentás con sal, pimienta blanca, y la clave de este plato es mucho pimentón. Cocinás por 5 minutos y entra una cucharada grande de extracto de tomate, vino y caldo. Le sumás un poco de laurel, orégano, un diente de ajo aplastado, y el olorcito que saca esto es tremendo. Para que quede un poquito más espeso, mixeamos y es hora de probar a ver si está bien de condimentos. Muy rico, pero le faltaba un poco de sal. Bueno, ahora sí, turno de la carne. Tapás y cocinás a fuego mínimo por 2 horas y media. Esa carne se desarma. Le pones alguna pasta por abajo y te presento al goulash. Se come con spätzle, que son como una especie de ñoquisito. Nosotros usamos fideos codito. ¿Cuál hay? Chau. Bienvenidos a esta nueva sección llamada La Biblia de las Tartas, en donde te enseño a hacer diferentes masas y rellenos para que te vuelvas un experto en tartas. Hoy toca la clásica tarta de jamón y queso hecha de una versión no tan clásica. Vas a empezar dorando en un poco de manteca una cebolla con 2 puerros hasta que te quede todo bien blandito. Después para la masa pones una taza de harina 4 ceros, un cuarto de taza de aceite, un cuarto de taza de agua y una cucharadita de sal. Lo mezclas todo con la ayuda de las manos hasta que se forme un bollo así de hermoso. Lo estiras con un palo de amasar y lo pones en un molde. Le agregas la mezcla de puerro y cebolla que salteamos anteriormente, 200 gramos de jamón y 200 gramos de queso cortado como en tiras o como quieras. Después ya le agregué un poco de tomatito cherry y huevo duro que tenía, pero esto es opcional. Y por encima le vertés una mezcla de 5 huevos con 5 cucharadas de queso crema. Lo mandás a un horno medio hasta dorar y así de riqui te queda. Déjame en comentarios de qué te gustaría que haga la próxima tarta.